Mak. Uni ado carito lamo ciek di YouTube. Ah, apo caritonyo tu, yo? Ah, lain, lain, lain. Oh, iyo, lamo bana. Ai, danga caritonyo, iyo bana. Luar biaso. Ah. Kito cari nan kalewat ko di YouTube. Hai, di Kucikak Ramadan. Kalau taragak jo pangsit lah, mudahnyo kan. Ah, 12 ribu nyo kan, dapek pangsit kan, lah lamak raso tu mah. Tapi kalau taragak jo kampuang, wah, baa lah caro urang ibo ati den, urang pitih dak lo ado dah. Entahlah, biaso lah lu. Cewek incat lada, ah, nggak mau saya tuh. Biarlah meranda tagang aja saya sampai mati daripada berbini sama orang incat lada kan. Masalah aja yang akan muncul nantinya. Ah, keteknya busuk, beli parfum kan. Ah, terus dia hitam, beli bedak tiap hari. Ah, nggak sanggup saya itu. Biarlah ndak berbini aja saya. Etek maso mudo tu dulu, parak siang tu lah jago mah, kok manyamba gai, kok masak aia kan. Nak kini mah ado bantuak itu, jago lalok pacik HP, ah, SMS sana, BBM sini. Mingkaruang! Itu kagiloan tiok ari, baa lo ka balaki bantuak itu, tak? Tanang lah waang dulu, aku den biang karateh kaduang, ah, pacian ko, ah, kacomato angko peluan lah. Sia namo angko Panjul, jan mode urang bano, jan malam minggu kini ko, ko mah. Ah, kalau lidah tu mah lidahnyo, lidah. Ah, tu gagah-gagah wak malam minggu ko, ko maingak-ingak mode urang bano jo. Halo, Dek. Ndeh, kangen bana abangnyo, Dek. Kalau ndak basuo ko rasonyo, ndeh, mande je, Den. Ah, sahari raso satahun, Dek, oi, kalau ndak basuo mah, Dek, ko. Lai sabananyo tu lah abih ubek ang. Pulang lai lah garundang ko amak ang ko mah. Angalah ayah ang ko mangecek, ah, mancari calon bini tu cari nan elok-elok, detail bana, jan cabe-cabean, cak ayah. Iyo baa lah, yo itu nan nio jo nyo, aden sayang lo jo nyo ah. Ipat kalau ka pasa, pasti Ipat piliah ojek Dapul. Soalnyo badan Dapul tu eksotis bana baunyo, baun cubadak masak ko baunyo ah. Ah, tambah lo kalau katiak Dapul tu ciek lai. Ariang-ariang mangaretek baa baunnyo tu, lamak lo baunnyo tu, mangkonyo Ipat ka Makanan yang lamak tu yo makanan Minang nyo, kan terkenal di ma-ma kan, di Italia, di Spanyol, patang ko ado makan di Manchester United kan, restoran Padang. Hanyo lataknyo lah asam padeh biawak kan, gulai kapalo baruak, ado lo randang tungau, ado biawak sakadang iko patang kan, onde mande, kalang tu lamak bana nyo, cirang bacek carik. Tolong ang carian den cewek ciek ah. Mati lah ang, aden sanak den nan punyo dah, den jomblo lo ko ha. Oi. Ditembak ang ah. Ah, jan, jan, jan. Ah, jan aden lo ang tembak. Leh, ang laki-laki, aden lo ang tembak. LGBT ang ko. Ang dari tadi manceloteh, ya. Tapi ndak usah lah dilanjut itu, Malin lah. Eh, ndak usah. Ah, jan dek, YouTube ko lupo lah carito Malin tadi, ha. Jan lah dilanjut, di mano Malin, ah? Ini ko caliak carito yang tadi kelanjutan dari ibu-ibu, ya. Nah, iko nyo di sana. Tetap di Kucikak. Itu, kapalo PK baru tu. Oh, iyo, iyo, Mak. Yang miang tu, Mak, dah. Iyo, miang tu. Ndak miang, nak, ado ciek lai, Mak. Apo, Sal? Jan, nak. Oh, iyo, tu rumah tu, ndak, nak. Sasalah aku, nak. Ko sasalah kami, nak, PK baru tu, tu, duo merek, dah PK baru, ya. Iyo, itu rumahnyo, Mak, Mak. Sasalah. Milok urang memang. Iyo. Tu dah ado saruk ciek, ado ciek tu dah. Ah, kok ndak? Tu, tu banyak situ, ah, banyak, ah. Udah, salah maambiak, jan. Iyo, iyo, baduo. Tu banyak cek nak tahu, bikin tadi tu. Iyo. Tadi baa minta banyak tu, minta tadi. Tadi minta 1.000 lah ni. 1.000 minta tu 25.000. Ndak bisa bali paket, ya. 25.000 minta tadi, dia lagi cek tadi. Tangguang lah, lagi jatuah. Tidak dipakai tu, kalau dipakai, nah, ambiak dia. Dia, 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 apa? Ah, aku nak pakai, nak. Aku nak pakai lah, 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 buruak bana. Aku nak pakai. Indak, aku tak. Aku nak buruak, nak. Onde! Hai! Lah, aku ko yo, duo butu-butu nak jaleh ko, duo den madenan rancak gadang ko, ha? Alah, siko, Bang. Aduh, si nak bali den ko, Bang. Duit bungo bana. Di tempo den sudah babak, kan? Duit, baa den yo, baa yo. Manga nak ambiak-ambiak barang kami ko tadi ko, ha? kan ndak buek pakai doh. Sia ngecek ndak pakai, bolong. Masa rancak tu pakai nan buruak tu. Ma, itu jaleh talatak situ jaleh. Ini nan buruak tu pakai pado awak, buruak, ha. Iyo, taik den mancaliaknyo ko. Ko raso-raso tau den urangnyo yo. Agaknyo ko lacok bana nampak den dari bana. Nampak di ma ko, Bu? Buek nan elok, Bu. Awak jo bini ambo ko mancari pitih untuak jalan rayo, Bu. Laki bini sambung se nampak den ni, baa ko. Cek bini bantuak ko awak. Bantuak ko bini tambah bana badaknyo, Mak. Ibu, ibu maksudnyo magiah ka kami ko, untuak urang nak bakunyo ko. Oh, ndak bisa doh, ndak tau. Urang kok kan miming apo tu bakure, bakure ka ladang, apo bakure, 4.000 kan banyak, tapi emang ibu bajua ribu pasti mampu. Tadi ko cari tu, itu nan ndak buliah tu punyo urang baambiak namonyo tu, Mak. Ko baa ko yo? Laki bantuak ko, kacamato tinggi jo, badak taba jo, alis tinggi jo, baa. Assalamualaikum. Ya, emosi den mancaliaknyo ko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, bukan cak, Mak. Ayo, Mak. Oh, Pak Ustaz, ah. Oh, malin, Pak. Bini awak, Pak. Ado apo ko ribut-ribut? Iko awak tadi maambiak barang-barang ndak paralu, ndak pakai-pakainyo, barang-barangnyo ka awak, Bu. Pak, Pak Ustaz. Dek, lah tau Pak Ustaz. Bukannyo baa dek ambo ko. Nah, yo, walaupun ambo ko urang kayo gadang ko, tapi ambo dak sombong lo dek Pak Ustaz. Yo, tau ambo nyo kan lo rancak ko. Tapi nyambiak yang punyo ambo tu talatak di situ Pak Ustaz, nah. Itu tu kan dak, Pak. Harusnyo kalau ado apo-apo tu manyabuik tu dipakai bagai dek Pak Ustaz tu. Oh, itu. Tadi kan lah, dek itu pintu tadinyo nak amun. Dak tadanga dek talingo den ko, dak tadanga dek talingo den ko. Tadi ko, Bu. Dah, ini yang hasilnyo. Oh. Dak ado ke tu, Dok. Baa tu, Ustaz. Ah, mereka. Kini kan bulan puaso. Yo. Jadi awak harus sabar. Apak, ibu harus jujur. Kalau mamuluang, mamuluang se, Pak. Ih, baa cek Pak Ustaz ko, nak? Ah, iyo. Ceknyo badak taba, Pak. Ah, bini ko, nak, taba, Pak. Ah, den cari nyo, Pak. Laki, ah, Bu, kencak model itu juo. Nak buliah lah doh, Bu. Awak bulan puaso kini. Iyo, nah, rancaknyo model iko, Pak. Apak harus jujur. Taruih ibu ko, kalau ado barati balabiah saketek, silakan bainfak. Bisa mambantu urang fakir miskin. Nah, baa manuruik ibu tu? Iyo, Pak, tu tapi awak mambantu tu mamiliah-miliah lo cak Apak. Nah, tu kalau mambantu tu ka baa salah se urang mambantu. Yo, dalam agamo Islam, memberikan tangan kanan tidak boleh tahu tangan kiri. Iyo, itu sih, yo, awak ko elok cak basadakah nyo, Pak, awak. Ah, yo, itu lebih rancak. Ah, yo. Jujur kamari mancari pitih, tak nak awak ni berkah, nyo model-model itu, agiah pitih ka mano, Pak? Nah. Otak gadang, Pak Ustaz. Dak picayo den sakik. Ih, rami den mancari, Bang. Lah, lah. Ah, kini waktu lah masuak, ah. Dah pitih lah lagi lah, Ustaz. Ah, Pak, Ibu, Ibu kini kan mamulung. Silakan mamulung dengan jujur. Yo, yo. Ah, Ibu kalau ado rezeki balabih, yo, ah, silakan berinfak. Bisa terbantu. Lah. Jadi, Pak, tapi dak untuak urang ko, dak ambo mamiliah lo ambonyo yo, Pak, yo. Yo. Ambo pai lu, Pak, yo, Pak. Ayo, sama-sama, jadi waktu masuak lah. Ayo, pai dulu, di. Ayo, Bu, Pak. Tolong, Kak, waktu lah masuak, yo. Yo, yo, yo. Assalamualaikum. Yo, Bu. Assalamualaikum. Salam. Belum ada. Ndak salam Pak Ustaz tadi doh. Biarlah dulu. Makasih lu, Pak Ustaz. Oh, iyo, iyo. Terima kasih, Pak Ustaz. Makasih banyak, Pak Ustaz. Iyo, iyo, iyo. Ambo lah terhindar dari tuduhan di bulan puaso ko. Biar ambo lawak. Ah, iyo, silakan, Bu. Silakan. Yo, sama-sama lah, Mas Haji. Onde. Alah. Wah, carito lai mantap, yo. Eh, nak bagalak. Oh, lama-lama dia punya, lama-lama dia kerja malin, dia ayo taruih mah dia kemana. Iyo, iyo. Itu, malin tu lah resiko jadi malin. Lai bana, kalau nan karajo rancak, jadi kayo, pek kencak dunia ni. Ibu nan buruk-buruk, ka malin jadonyo. Tarimo salah dia. Malin berhenti lah, malin, Pak. Sekali. Jadi iko, Pak, dia ado Pak Ustaz lah sambil, Pak. Langsung sajo tanyo ka Pak Ustaz ko, nak. Yo. Baa sabananyo ko Pak Ustaz, dalam bulan puaso ko mancaliak carito tadi ko Pak Ustaz, ah? Yo, sesuai dengan Al-Quran kan, "Innallaha ma'as sabirin." Kita harus banyak sabar. Harus berkata jujur, supaya banyak amal kebaikan kita. Oh, bantuak tu. Jadi, yo, agak salah lo parangai kencak tadi dalam apo tu, mano Ustaz, yo? Yo. Iyo, kita diperbaiki untuk ke depan. Oh, iyo, iyo. Minta maaf, Malin, lo. Minta maaf, Malin. Maaf, Malin, yo. Tapi dah tadi dulu, buliah lo, jadi salah-salah surang tu, ha? Yo, lebih rancak saling maaf dan memaafkan. Ah, saling memaafkan. Nah, hari ini ko ado banyak bintang tamu luar biasa, Pak. Ah, kita nak kembali kirim salam, nak, bagi hari ini ko. Ustaz Nuran ko, istri tercinta, Pak, ah. Untuk salam untuk keluarga, untuk salam kawan-kawan di Pariaman, SMK 2 Pariaman, semoga sukses selalu. Ah, kalau dari Ibu? Salam untuk suami dan anak-anak di Pegambiran, untuk mama dan papa di Pasir Kandang, dan untuk keluarga besar SMK 8. Wah, udah, silakan, udah. Salam untuk Uda, untuk Salam untuk Uda dan anak-anak. Tapi Uda boleh tadi. Itu uda cecak. Uda tanah. Salam. Kemudian salam untuk TK, keluarga besar TK Bahari. Nah, seluruh sekalian wali murid TK Bahari. Oke. Nah, halo sanak sadonyo, salam dari Iniang buek dunsanak Iniang nan manonton Kucikak Ramadan di sore kini ko. Iniang salami kasadonyo dan salam sayang buat anak-anak TK Bahari. Nan ka masuak TK, silakan masuak. Masuak sakali. TK Bahari. Karena duo-duo ibu TK Bahari ado di siko. Ado Uniang dan ado Bu Des, guru TK Bahari. Pasti akan nak, pasti nanti ko. Kalau ka masuak, silakan masuak. Ah, salam, Bu. Kirim salam juga buat guru-guru SMK 1 Sumbar dan kawan-kawan di PB SMK 2 Pariaman. Oh, mandek. Ayolah. Mari tadi salam. Oh, ya, Anak Malin, anak Malin kaduonyo, Fahri jo Afif ini yang sudah menonton, nan ka babuko, salam dari ayah. Oh, Fiko, Fiko, salam, Fiko. Nah, salam untuk Fiko, Fiko. Fiko Al-Habsyi, ya. Itu dari Uniang Zaki dan Excel. Dan salam untuk urang Denai Pamulang kasadonyo, dan salam pulo untuk urang Indah Pratama. Kasado walahai spesial. Oke, jadi lah. Kalau tadi, kalau nan salabihnyo bakeluarga di sana, Upiak pun bakeluarga, ya kan? Jadi, dak ado yang salam kecuali ya, urang di rumah, urang tuo sajo di sana. Ayolah di sana. Ah, berarti alah salasai untuk hari kini ko, Niang. Batua, lah salasai hari ko. Ah, jadi, tapi jan lupo, bisuak ado lo baliak. Kucikak Ramadan ko ado satiok hari bulan Ramadan ko, ha? Bara, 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 bara. Dari jam 5 sampai jam 5.30. Nah, jadi, jan lupo sanak manonton Kucikak Ramadan.